Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗ Ардальон Иванович Егоров. Сывлӑх сунатӑп, Ардальон Иванович. Сывлӑх сунатӑп сире те. Вот ҫак ҫуркуннехи вӑхӑт ҫитсен пире чылайӑшне ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси шухӑшлаттарать. Уйрӑмах ӗнтӗ ҫак пӗве, юхан шыв хӗрринче пурӑнакансене ку ыйту канӑҫ памасть. Кӑҫал пирӗн юр нумай ҫӳрӗ. Вот ҫак ейӳ тапхӑрӗ мӗнлерех пулӑшӗ вӑл? Ейӳ тапхӑрне хатӗрленме пуҫлани эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех ӗнтӗ уна валли тӗрлӗ мероприятисем туса ирттернӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Канашӗнче те тата вӗсен хушуйӗ те пур. Пӗтӗмпе ҫак япаласене районсене, ял поселенийӗсене, хуласене, патшалӑх тытӑмӗсене пурин патне ҫитсе ҫитернӗ. Паллах, кашни ҫуркуннех ҫак ейӳ вӑхӑчӗ хумхантарать пурне те. Кӑҫал илсессӗн метеорологсем пӗре пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн юр хулӑмӑшӗ кӑҫал нумайтарах. Хӑш-пӗр ҫӗрте 5 сантиметр, тепӗр ҫӗрте 25 сантиметр хулӑмрах тӗрлӗ районсенче ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах юр ӑшӗнче шыв шучӗ сахалтарах. Ҫӗр шӑнни пӗлтӗрхипе танлаштарсан, ытти ҫулхисемпе танлаштарсан сахаларах шӑннӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте 20 сантиметр, хӑш-пӗр ҫӗрте 30 сантиметр сахалтарах. Ҫавӑн пекех пӑр хулӑмӑшӗ кӑҫал ҫӳхерех. Унсӑр пуҫҫӑр пӑр питӗ йыштӑрка халь ҫак вӑхӑта. Ҫавӑнпа та мӗнле ейӳ вӑхӑчӗ пулать, вӑл, паллах, нумай факторсенчен килет. Паянхи куна метеорологсем татсах калаймаҫҫӗ-ха. Республикӑри миҫе яла шыв илес хӑрушлӑх пур-ха? Кунашкал цифрӑсем пирӗн пур. Енчен те кӑҫал ҫуркунне ейӳ вӑхӑтӗнче чи япӑх сценарипе шыв-шур иртсе каясси аталанса пырас пулсассӑн, 17 муниципалитетра 57 ялта шыв пӗтӗмӗшле илсен пӗр 1600 кил патне пырса кӗме пултарать. Вӑл, эп каларӑм, тата тепӗр хут калатӑп, чи япӑх сценарипе аталанса пырас пулсассӑн. Ҫав кил-ҫуртсенче пурӑнаҫҫӗ 3500 ҫын. Унта выльӑх-чӗрлӗх те пур ӗнтӗ, анчах та пурне те пӑхса хурнӑ. Енчен те пӑтӑрмах инкек-синкек килсе кӗрсессӗн, ҫак ҫынсене ӑҫта илсе каймаллине, ӑҫта вӗсене вырнаҫтармалли, выльӑхсене ӑҫта вырнаҫтармаллисене те пурне те планласа хурнӑ. Кашни муниципалитетрах. Вот ҫакӑн те юлашки 10 ҫула илес пулсассӑн пирӗн республикӑра ейӳ тапхӑрӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе миҫе хутчен режим йышӑннӑ? Ҫапла, ун пек самантсем республикӑра пулнӑ. Тӗслӗхрен, 2012 ҫулта Улатӑр хулинче чрезвычайлӑ лару-тӑру кӗртме лекнӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта эпир пӗлетпӗр, икӗ микрорайон пур. Пӗри, вырӑсла каласан, Зеленый тесе чӗнеҫҫӗ, тепри Подгорье. Вӗсем Улатӑр тата Сӑр юханшывӗ хӗррисенче вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех те питӗ вӑйлӑ хӗртсе, хӗвел хӗртсе пӑхнӑ пирки 3 кун хушши ун чухне Улатӑр шывӗнче, Сӑр шывӗнче шыв хӑпарса шайӗ хӑпарнӑ пирки 200 ҫурта яхӑн патне шыв пырса кӗнӗ ӗнтӗ. Вӗсен ҫав ҫуртсенче 400 ҫын ытла пурӑнать. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗрисене хӑйсен тӑвансем патне куҫарса кайма лекнӗ, хӑш-пӗрисене гостиницӑсене вырнаҫтарма лекнӗ, хӑш-пӗрисем хӑйсен ҫуртсене пӑрахса та кайман. Анчах та ҫак 2010 ҫулта шыв патне пырса килчӗ ҫак ҫуртсем патне. Цоколь патне ҫити тейӗпӗр. Унтан ҫӳлерех урайсем патнех ҫитейменччӗ. А кӑҫал ҫакӑн пек лару-тӑру пулма пултарать-ши? Ун пек лару-тӑру пултарассине Улатӑрта хӑрушлӑх пур. Пур. Мӗншӗн тесессӗн унта дамбӑсем ҫуккӑ. Тӗслӗхрен эпир Ҫӗрпӳ хулинче темиҫе ҫул каяллах дамба туса хӑпартнӑ, хӑпартса тунӑ ӗнтӗ, хӑпартнӑ. Ҫавӑнпа та унта ҫавнашкал хӑрушлӑх килсем ҫуртсем патне пырса кӗрес шыв хӑрушлӑхӗ ҫуккӑ. Улатӑрта вара эпир ун чухне 2012 ҫулта ҫынсене пулӑшу та панӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫурт-йӗрсем хӑш-пӗрисем пӑсӑлнӑ, инкек сиен кӳрнӗ вӗсене, вӗсен хуралтисене. Ҫавӑн пирки те республикӑн, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резервлӑ фончӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрса парнӑ пулнӑ. Но ӑна ҫулсеренех пӑхса хӑвараҫҫӗ пуль-ха. Паллах, кӑҫал та Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резервлӑ фондӗнче 60 миллион тенкӗ укҫа хывса хурнӑ. Ҫак гидротехника сооруженийӗсем пирки чарӑнас пулсассӑн вӑл енпе мӗнлерех лару-тӑру паян? Ҫителӗкли? Тӗслӗхрен вӑл Шупашкар ГЭСӗ тесессӗн те. Кунта хӑрамалли им те ҫук. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен Атӑл ҫинче, Кама ҫинче унта каскадсем пур. Чулхула ГЭСӗ, Анатрарха Куйбышев ГЭСӗ. Вӗсем вӗсенче унта йӗркелесе пыраҫҫӗ. Унта ятарлӑ комисси туса хурнӑ. Тӗслӗхрен, Чулхула ГЭСӗ шывне нумайтарах тӑксассӑн Шупашкар ГЭСӗ те ҫавнашкал нумайтарах пӑрахать. Ятарласа ҫирӗплетсе парнӑ отметка пур унта. Эп ӑна пӗлетӗп, 63 те 75. Балтийский системӑпа ӑна пӑхаҫҫӗ те. Ҫав 64 чи нумай, 64 отметкӑран, метр отметкӑран ҫакӑнта Шупашкар ГЭСӗнче ҫав шайран ытлашши шыва хӑпартмаҫҫӗ. Енчен те ытларах хӑпартма пуҫласассӑн кунта нумайтарах пӑрахма пулать-ҫке, мӗншӗн тесессӗн ГЭС вӑл ҫавӑн пек япала. А Куйбышев водохранилище вӑл питӗ пысӑк водохранилище. Унта шыв нумай кӗрме пултарать. Ну, унпа тӗслӗхсем пулнӑ 11-мӗш, 12-мӗш ҫулсенче тӗслӗхрен Ҫармӑҫра унта Кокшайский ял пур ӗнтӗ. Ҫавӑнта аялти БЕФра, Шупашкарӑн ГЭСӗн аялти БЕФӗнче шыв шайне нумайтарах хӑпартсассӑн ҫавӑнта хӑрушлӑх пур вӗсене шыв айне чут яма пултаратпӑр эпир. Ҫак тата ҫуркуннехи ию тапхӑрӗ хӑвӑрт вӑй илесси мӗнрен килет-ши вӑл? Мӗнле вӑл хӑвӑрт килессине эпир темиҫе ҫул асӑрханӑ пирки эпир ӑна пӗлетпӗр, паллах, енчен те 3 кун хушши 10-15 градус ӑшӑ пулма пултарать кӑнтӑрла тӗслӗхрен. Каҫхи те шӑнтмасть. Е ҫумӑр ҫӑвать, е юр ҫӑвать ҫакӑнпа пӗрлех ӑшӑ ҫанталӑкра. Ҫавӑн пек самантсенче, паллах, хӑрушлӑх вӑл нумайтарах. Килсе кӗрме пултарать нумай ҫак эп асӑннӑ районсене. Енчен те кӑнтӑрла ӑшӑ, каҫхине сивӗтет, шӑнтать. Ҫапах ерипен шыв шур иртсе кайнӑ вӑхӑт ерипен пулсассӑн хӑрамалли ним те ҫук паллах. Унсӑр пуҫҫӑр ҫынсен хӑйсем те район ял поселени пуҫлӑхӗсем, хула администраци пуҫлӑхӗсем пӗтӗм ӗҫсене, мероприятисене, шыв-шура хатӗрлеме мероприятисене вӑхӑтра тусассӑн, паллах, хӑрушлӑх сахалтарах пулать. Ага. Ҫак ӗҫсем ҫинче чарӑнса тӑрас пулсассӑн, вот ейӳ тапхӑрӗнче халӑхӑн мӗн асра тытмалла-ши, мӗн туса ӗлкӗрмелле-ши ҫак ҫанталӑк ӑшӑтса яриччен малтанах? Ейӳ тапхӑрӗ пуҫланичченех паянах пуҫламалла, паллах ӗнтӗ. Предприятисен, организацисен, вӗсен пуҫлӑхӗсем йӗркелемелле. Зданисем йӗртӗре, строенисем йӗри-тавра пӗтӗмпех тасатмалла, канавӗсене тасатмалла. Уйрӑмах ҫул-йӗр ҫинче ӗҫлекенсен ҫул айӗнче выртакан пӑрӑхсене тасатмалла. Мӗншӗн тесессӗн кӗркунне е ҫанталӑк ӑшӑтнӑ чухне ун витӗр шыв юхса тухнӑ пулма пултарать. Ҫавӑнтах ҫанталӑк сивӗтсе шӑнса ларать те ҫавӑнта труби тӗслӗхрен ҫурмалла шӑнса ларнӑ. Шыв унта юхса ҫӑтса ҫитереймест ҫак пӑрӑхӗ. Вара хӑрушлӑх е ҫул пӗренипе, е ҫул тепӗр енпе анса кайса килсе кайма пулать, пултарать вӑл мӗнле урама пӗр-пӗр ялта. Унсӑр пуҫҫӑр кил хуҫисем пурте хӑйсен урамра, хӑйсен килӗсенче канавсене тасатмалла, ҫурт йӗри-тавра, хуралтӑсен йӗри-тавра пӗтӗмпех ҫак юртан тасатмалла, канавсене тасатмалла, шыв ҫӑмӑллӑнах юхса кайма пултартӑр тесе. Ку пӗрле пурин те ӗҫлемелле япала. Унсӑр пуҫҫӑр ман тата мӗн калас килет ӗнтӗ. Ҫак пулӑҫисем пирӗн-ҫке хӗллехи вӑхӑтра пӑр ҫинче пулӑ тытакансем питӗ нумай. Нумай. Вӗсем юратаҫҫӗ ӑна, паллах, вӗсене чарма питӗ йывӑр. Саккунсем хытарнӑ ӗнтӗ. Енчен те пӑр ҫине машинӑпа е тата мӗнле те пулин транспортпа тухас пулсассӑн вӗсене штрафлатпӑр ӗнтӗ эпир. Унашкал йӗрке пур. Анчах та ман питӗ асӑрхаттарас килет ҫак тапхӑрта пулӑҫӑсене. Эп пуҫламӑшӗнче каласа куртӑм, кӑҫал пӑр ҫӳхерех ытти ҫулхисенчен унсӑр пуҫҫӑр тата йӑштӑркарах пӑрӗ. Ҫавӑнпа та хӗвел хӗртсе пӑхсассӑн пӑр часах ирӗлсе кайма пуҫлать, ирӗлсе кайма пултарать. Унсӑр пуҫҫӑр кирлӗ тепӗр ҫӗрте часах шыв уйрӑм вырӑнта шыв тухма пултарать, шыв тухма пултарать. Ҫавӑнпа та питӗ пулӑҫисен асӑрхануллӑ пулмалла. Унсӑр пуҫҫӑр ман каласа хурас килет питӗ шкул ертӳҫисем патне ыйтса. Чекех халь ҫак юнашарах ӗнтӗ нумаях пулмасть пирӗн ачасем каникула каяҫҫӗ, ҫурхи каникула. Паллах, вӗсем ачасем, ачасемех ӗнтӗ, вӗсем кайма пултараҫҫӗ юханшыв хӗрне, пӗве хӗрне, хӑрушсӑрлӑх ҫинчен. Ҫавӑнпа та пурне те вӗсене асӑрхаттармалла, инструкци памалла, вӗсене журналсенче алӑ пустармалла. Мӗншӗн тесен вӗсен нихӑшӗн те каяс ҫук шыв хӗрне аслисемсӗр, ашшӗ-амӑшсемсӗр патне пымалла мар. Мӗншӗн тесен хӑрушлӑх питӗ пысӑк унта. Ардальон Иванович, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Тавтапуҫ сире те. Хаклӑ куракансем, вара ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗ Ардальон Иванович Егоров пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пулччен.